Ya, ada kita kembali lagi di creative industri kreatif. Segmen industri kreatif di Rampai Pagi untuk edisinya hari ini 13 hari bulan Februari tahun 2022. Hari ini kita akan berbincang, kita akan bercerita dengan siapa? Dengan seorang penulis lirik. Itu dia. Penulis lirik. Kalau kita ni bercakap mengenai dengan industri kreatif ni, ianya cukup besar, tetapi ini antara orang landasan industri kreatif itu ataupun pengkaryanya ialah penulis lirik. Mereka sebahagiannya. Jadi kita akan sapa tetamu kita secara virtual ni, Nur Atika Syazwani binti Haji Suhaili. Rasanya sudah pun berada di laman maya kita laman maya kita ni. Baik. Assalamualaikum Nur Atika. Halo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. How are you? Alhamdulillah. Nur Atika, apa kabar? Alhamdulillah, sihat. Stay safe everyone. Nur Atika, rasanya hari kali pertama kita ni bersua muka walaupun secara virtual. Jadi orang untuk mengeratkan lagi perkenalan kita ni hari ini ingin memberikan peluang kepada Nur Atika untuk memperkenalkan diri. Nur Atika, silakan. Okay, nama saya Nur Atika Syazwani binti Haji Suhaili. Some of my friends ada yang memanggil Tika, dan kalau short formnya Nas saja. Short for Nur Atika Syazwani, Nas. Dan saya telah menjadi seorang penulis lirik dari tahun 2012, so dalam 9 tahun lah sudah. 9 tahun menulis lirik, menulis lirik. Jadi mungkin kalau boleh dikongsikan Nur Atika, kalau macam saya sendiri ini pernah mencuba untuk menulis lirik kan ya. Mungkin belum ada kesempatan, tapi orang kita diharapkan daripada sesi wawancara dan sesi perkongsian ini nanti membuka minda lah barangkali untuk mencuba dalam penulisan lirik. Kita akan bertanya juga kepada Nur Atika, kalau Nur Atika sendiri adakah ada mempelajari memasuki latihan ataupun kelas-kelas dan dan seumpamanya dalam mempelajari bidang penulisan lirik. Pagi-pagi lagi Serina, belum confirm, belum sarapan. Itulah. Macam mana? Memang ada belajar Atika ataupun macam mana? Sebenarnya dari dulu ada minat untuk menulis lirik laguan ni lah. Sekali ada pernah satu masa tu ada terasa macam minda tu kusut macam mau keluarkanlah apa yang saya rasakan itu kan. Jadi saya tulis dalam bentuk puisi. Jadi dalam puisi itu sudah siap, ada rasa macam I think lagi nyaman didengar atau dinyanyikan kali kalau dilihat macam berangkap itu kan. So macam di sana mulanya saya macam terpikat dengan penulisan lirik lagu. So I did not go to any workshop. I wish kalau ada, sememangnya saya akan pergi. Tapi so far macam belum ada lah. Tapi start dari sana tu dah, dari kan mau mengeluarkan emosi itu, di sana startnya saya menulis lirik lagu. Apalagi ada menerima feedback yang bagus daripada kawan-kawan kan. Macam orang tu macam, bisa je cara mu buat puisi ni, cara mu nyanyikan lagi kan. So why not diteruskan sejak menulis lirik lagu itu. Itulah nada arah bengkel. But if ada, memang saya akan pergi. Memang, kalau ada peluang itu memang akan dilepaskan. Tetapi pengalaman, seiring pengalaman yang berjalan bertahun-tahun ini, di sana juga usulnya Atika sendiri dapat memperbaiki penulisan ataupun penghasilan lirik itu dari masa ke semasa. Baik, Nur Atika Syazwani, selalunya kalau individu yang melibatkan diri dalam bidang seni, khususnya dalam penulisan, mereka akan menggunakan nama pena. Bagaimana dengan Atika sendiri? Nama pena yang selalu digunakan sebagai pengenalan? Selalunya Nas Suhaili. It's a short for Nur dan Atika
and then Syazwani, dan ditamukan sebagai the first initial lah. So it's Nas Suhaili. Nas Suhaili. Dan kalau Nama setakat Glenn ni lah berapa dia. banyak sudah lirik lagu yang digubah ni? Dan apa antara hasil lagu-lagu ataupun tajuk lagu dan siapa penyanyinya yang sudahnya orang diberikan kepada penggiat seni nyanyian di negara kita ni? Pada masa ni belum lagi ada lah. Tapi itu one of the reason why saya kumpulkan lagu-lagu ni. Yeah. Dan I would like to see macam siapa yang masuk dengan yang sesuai lah diberi lagu ni. So far ada candidate, but I have not decided to reveal yet. So adalah setengah penyanyi Brunei lah yang Nas ada target lah untuk kami memberikan lagu ni untuk diorang. Dan mungkin selepas ini InsyaAllah orang boleh ambil lah lagu ni. betul. Dan mungkin selepas ini saya dan Sarina boleh mengantar CV barangkali. Mana Ada tahu lagu raya? ada rezeki kita ni untuk menyanyikan lagu daripada Nuratika. Baik, jadi maksudnya di sini memang mengumpulkanlah karya-karya penulisan lagu atau lirik-lirik itu. Kalau dilihat dari sejak tahun 2012 sehingga sekarang, barangkali sudah banyak kan tu. Berapa sudah lirik lagu yang dihasilkan setakat ini? Sejujurnya bolehlah dah sampailah 3 digit atau lebih lah. Walaupun tiada satu pun daripadanya telah diterbitkan, tapi tidak mengapa. Saya sendiri macam mau take it slow dulu lah. Because lagu to me personally, penulisan lirik lagu dan mengubahkannya menjadi lagu, saya jenisnya yang very detail lah, very teliti lah. So macam Indah mau asal siap terus terbit. Mesti macam mau mencari penyanyi yang sesuai, di skim lagi kan, macam dilihat lirik itu adakah yang sesuai untuk diterbitkan atau tidak. Milih sikit lah, tapi it's going to be. Jadi kalau apabila lirik ini belum digubah untuk menjadi sebuah lagu, di mana Atika selalunya mempublish karya-karya ini? Adakah pernah dikongsikan juga di mungkin blog persendirian ataupun mungkin di laman media sosial? Sebab kalau hanya ia tersimpan, ia akan menjadi hazanah saja, tetapi nama Nas Suhaili ini memang sudah ada dikenali. Orang bergiat aktif dalam bidang penulisan lirik. Bagaimana? My songs yang ada separuh daripadanya lah, ada yang bukan diterbitkan, macam dipublish liriknya tu, and then ada macam draft, macam contoh nyanyiannya lah, ada di post arah Instagram, mostly Instagram. And then since it's not just to keep it sebagai khazanah, dulu before pandemic hits, Nas selalu promo the song during gigs. Ada macam kalau ada persembahan, open mic apa semua tu, I will introduce my songs di sana. And then ada setengah penyanyi will come to me macam, is that your own song? Yes. And then they would want to discuss with me macam, boleh macam tuliskan lagu for me or discuss, adalah juga. It's just belum properly produced yet. Betul. It's still under discussion. Atika akan bertanya ni, Atika, macam kalau dari segi penulisan, payah menyebut perkataan itu Sarina. Dalam segi tadi menulis lirik lagu ni, Atika merupakan seorang rasanya bukan hanya merupakan aktif dari segi menulis lirik sahaja, tapi ada membuat lagu. Jadi kalau dilihat dari segi kedua-dua bidang ni, rasanya memang melodi. Berbeza. Membuat lagu dan juga membuat lirik. Jadi mana kalau dari Atika sendiri, your own preference, mana satu yang sering dilakukan dulu? Lirik dulu ataupun lagunya dulu? Ataupun melodi? Melodi. Okay, kalau dalam penulisan lagu dan mengubah lagu, for me lah, betul kalau yang penulis lirik yang lain kalau for me, sometimes lirik dulu yang masuk, and then baru ada gubah melodi. Tapi ada at the same time juga, sometimes melodi dulu tu baru lirik. Macam contoh lah, sebagai contoh, kalau saya macam relax saja santai di rumah atau di mana-mana tempat kerja, ada tak macam inspirasi tu datang kan, ada macam random melody macam dah wajah that rhythm, so I will try to remember that, and then melody tu dijadikan lirik.
Macam apa yang sesuai dimasukkan untuk mengamkan dengan melodi itu. And then sometimes I will have lirik dalam kepala, and then lawa je lirikannya ada perkataan or ayat. So and then I will put the melody with that lyric. So it changes lah. Bergantung Melody kepada dulu, situasi. and- Jadi maksudnya tu bergantung kepada situasi bila ilham menjelma dan inspirasi menjelma, di sana akan terhasil dan terciptanya satu karya. Baik. Bercakap mengenai dengan karya ni Atika, kan mau tahu je Atika, kalau dari segi penulisan lirik dan pengubahan lagu tadi, genre macam mana yang sering diterbitkan oleh Atika? Since saya pun macam meminati menyanyi juga kan. Kalau saya menyanyi berkeroke lah. Kalau berkeroke, I'm more driven towards soul, rhythm and blues, and sometimes blues, dan ada sedikit pop lah. So because of that minat, ada multiple genre tu saya satukan. So that would be my personality lah, and then my persona, and then dijadikan sebagai my own genre in that song, in the lyric. So macam my lyric pun, penulisan lirik Indah semestinya menggunakan perkataan yang tinggi lah. Tinggi maksudnya macam yang payah-payah tu kan. So it's very minimalistic. Indah menggunakan bahasa yang orang apa kan artinya, you know. Yang penting itulah boleh dipahami. Ya. Baik, dari tahun 2012 ya. Soulful R&B. Jadi Ani, Atika dari tahun 2012 berkarya sehinggalah sekarang, kita percaya selain daripada menghasilkan banyak karya, dinyatakan tadi sudah ratusan, dari segi pencapaian Atika sendiri mungkin dapat dikongsikan, dan juga bagaimana dengan perancangan ke depannya. Betul. Ya, bagaimana Atika? So far, dari segi pencapaian, kalau penulisan lirik lagu, kalau secara amnya macam I'm not out there yet, but since saya pernah mengikuti pertandingan menyanyi, walaupun dia bukan ada kena-mena dengan penulisan lagu, tapi pertandingan menyanyi itu in Bintang Search. That was last year. So, saya gunakan pertandingan itu sebagai platform saya untuk mengintroducekan penulisan lirik lagu kepada orang ramai lah. Macam, since saya pernah menyanyi, dan sememangnya kalau orang menerima lah macam dia pandai menyanyi, penulisan liriknya pun bagus. So di sana, that's where people will find me. That's one of my achievements to start my songwriting journey. One of them. Baik, bagaimana dengan perancangan ke depan ni? I have worked on something. One of my best songs, according to some supporters and fans lah, macam they picked for me, macam lagu ni memang akan memberikan impact kepada orang ramai. So I have planned to produce this song di masa akan datang. It will happen by this year, insyaAllah. InsyaAllah. That's my plan to start. Yes. Ya. Alhamdulillah, satu perancangan yang baik dan juga satu perkongsian yang rasanya Tani harapkan boleh menjadi inspirasi kepada penonton Rampai Pagi hari ini. Jadi kami dari Rampai Pagi mengucapkan terima kasih Atika di atas kesudian untuk ditemu ramah wawancara secara virtual untuk edisi Rampai Pagi hari ini. Terima kasih. Terima kasih dan semoga terus maju jaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, itu dia Auda. Kita berbangga kerana dapat lagi menampilkan penggiat seni tanah air kita ni masih lagi dalam lingkungan belia muda, dan mudah-mudahan apa yang telah pun dibawakan dan dikongsikan itu dapat memberikan inspirasi. Kita boleh katakan juga bergiat dalam bidang seni itu sebagai satu minat sampingan selain daripada potensi kita ni ataupun profesi utama kita ni. Betul. Dan sebenarnya pun boleh dijadikan untuk menjana pendapatan. Betul, contohnya dalam sekali. penulisan lirik dan sebagainya. Siapa tahu kalau sudah Auda dikenali, mungkin boleh dijadikan penyerang karya-karya ini boleh diberikan kepada penerbit-penerbit lagu dan juga kepada penyanyi-penyanyi. Siapa tahu. InsyaAllah. Memang sesuatu yang rasanya inilah boleh membuka minda kita ni. Hari Minggu ni awal-awal pagi sudah kami memberikan informasi-informasi sebegini untuk Auda
Okey. Baik, sebelum itu juga kita akan seperti biasa mengikuti siaran berita semalam pagi dan ada 2 segmen wawancara kita bawakan juga secara virtual di mana kita akan memperkatakan nanti hari ini merupakan Hari Radio Sedunia. Ada satu pendekatan wawancara mengenainya dan juga nanti satu Wawancara lagi mengenai dengan Haflul Ta'arush Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah kali ke-9 dan kedua-duanya akan kami bawakan selepas berita jam 9 pagi nanti. Pastikan terus menyaksikan sampai pagi edisinya hari ini. Kita akan kembali selepas berita jam 9.